Also herzlich willkommen euch allen aus den verschiedenen Gruppen. Wir kommen dann später dazu, wer das alles ist. Alors soyez tous les bienvenus, toutes les communautés qui sont ici présentes aujourd'hui. Nous irons parler de ça un peu plus tard. Ja, dieser Gottesdienst soll Ausdruck davon sein, dass wir einen gemeinsamen Herr haben. Et ce culte devra parler de ce que toutes les communautés qui se réunissent ici dans ces bâtiments, nous avons tous un même Seigneur. Und dass wir gemeinsam die Botschaft der Versöhnung den Menschen weitergeben wollen. Et aussi que nous, ensemble, nous irons ramener ce mot du Seigneur, que le Seigneur sauve avant pour le monde. Also sozusagen eben Licht und Salz, Licht der Welt zu sein, Salz der Erde zu sein. Alors, la Bible nous parle d'être le sel et la lumière du monde. Être sel et être lumière pour Jésus, pour le monde. Und in diesem Miteinander von Kulturen und Nationen Et c'est amalgame de cultures et de nations. geht es mehr als einfach soziales Engagement. Et c'est plus que simplement un engagement social. Es ist Ausdruck der Realität von Christus. C'est une expression de la réalité du Christ. Wir wollen gemeinsam Botschafter von Jesus Christus sein. Nous voulons être ensemble des messages vivants de Jésus-Christ. Merci Jésus. Peut-être tu traverses ces moments difficiles, il y a la peur, il y a l'angoisse, mais dans ces chants nous disons, je ne suis plus esclave de la peur. Gloire à Jésus. Tu m'as ébloui par tes mélodies, tu m'entoures d'un chant d'amour. Chant de
nous avons dit que c'est Jésus qui est au centre, c'est lui vers qui nous regardons. Wir haben gesagt, dass Jesus das Zentrum ist. Ist derjenige, zu dem wir hinschauen. Je voudrais que quand nous allons sortir d'ici, que chacun de nous pense tout simplement que nous avions vu Jésus, c'est auprès de Jésus que nous étions. Ich möchte gerne, dass wir nach diesem Gottesdienst, wenn wir nach Hause gehen, wir uns dessen bewusst werden, dass Jesus ist, das Zentrum unseres Lebens ist, dass wir hier bei ihm waren. Et nous étions dans le fleuve où c'est Jésus qui était le commandant. Wir waren auf diesem Fluss, auf diesem Boot, auf dem Fluss, dessen Kapitän Jesus war. Lui, il est le Fils unique, ô Jésus.
Das Thema heute, durch Christus wohnt die Liebe Gottes in und unter uns. Le thème aujourd'hui, c'est de l'amour de Dieu en nous et à travers nous. Dein Alltag wird davon geprägt, was in deinem Herzen wohnt. Was in deinem Herzen wohnt, das prägt deinen Alltag. Ce qui est dans ton cœur, ça, c'est une sorte de prédication dans ta journée quotidienne. Du wirst aufgrund, was in deinem Herzen ist, reden, reagieren und entscheiden. Et selon ce qui est dans ton cœur, tu parles, tu réagis, tu décides. Als Gott durch Samuel David rief, Quand Samuel a rencontré David, da sagte Gott zu Samuel, et Dieu a dit à Samuel, der Mensch schaut auf das Äußere, l'homme, il regarde l'apparence extérieure, aber ich schaue auf das Herz. mais moi, je regarde le cœur. Wer Gott gefallen will, der muss auf sein Herz achten. Celui ou celle qui veut plaisir à Dieu doit regarder au cœur de Dieu. Vor allem, wer und was Wohnrecht in seinem Herzen bekommt. Ce que j'ai dans mon cœur, ce que je reçois dans mon cœur. Denn was im Herzen ist, wird der Mensch davon bestimmt. Ce qui est dans le cœur va déterminer ce que la personne est. In der Vorbereitung wurden mir einige Texte vorgeschlagen. Pour la préparation de ce message, il a été plusieurs textes ont été suggérés. Ich habe Epheser 3, Vers 17 bis 19 gewählt. Et j'ai choisi le vers 3, 17. Also die französischen Texte werden immer hinten auch stehen. Le texte en français sera aussi ici, là-bas, sur la machine, là, l'écran. Vers 17, es ist mein Gebet, dass Christus aufgrund des Glaubens in euren Herzen wohnt und dass euer Leben in der Liebe verwurzelt und auf das Fundament der Liebe gegründet ist. Et vous pouvez lire le Ephésiens 3,17 qu'il vient de lire en allemand. C'est ce qui est affiché ici sur l'écran. Ephésiens 3,17. Die Frage muss sein, welchen Anteil kann ich geben, dass ich ein Herz nach Gottes Art habe? Et ce que je peux, qu'est-ce que c'est que je peux donner pour que j'ai un cœur selon la volonté de Dieu? Dieser Vers sagt, durch Glauben Le verset dit, tu dois croire. wohnt Christus in dir. Et que Jésus soit en toi, In deinem Herzen. dans ton cœur. Also es ist nicht die Gemeindezugehörigkeit, C'est pas le fait que tu appartiens à une communauté oder der Frömmigkeitsstil von Bedeutung, ou la façon que tu es pieux devant Dieu, sondern dass Christus in deinem Herzen wohnt. mais plutôt le fait que Jésus habite dans ton cœur. Wohnt durch Einladung in deinem Herzen. Et il veut être invité dans ton cœur. Und wir haben dich oder auch deine Gemeinde für heute eingeladen. Et nous avons invité ta communauté ce soir ici. Deshalb seid ihr auch hier, sind wir hier zusammen. À cause de cela, vous êtes ici, nous sommes tous ici ensemble ce soir. Also deshalb ist es auch wichtig, dass Christus uns einlädt. C'est pour ça que c'est aussi important
que Christ nous invite. Deshalb wohnt Christus in deinem Herzen, weil du ihn eingeladen hast. C'est pour ça que Jésus-Christ, il vit dans ton cœur parce que tu l'as invité. Wenn Christus in deinem und unseren Herzen wohnt, Si Jésus habite dans ton cœur, dann ist auch die Liebe Gottes in unsere Herzen ausgegossen. de la même façon, l'amour de Dieu, il est versé dans notre cœur, dans ton cœur. Diese mitgelieferte Liebe befähigt uns, Et cet amour donné par Dieu nous capacite einander als Schwestern und Brüder zu begegnen. de rencontrer une autre sœur, un autre frère en Jésus. Und diese Liebe bringen weder die Schweizer, Et cet amour, dieser Umgang in Liebe bringen weder die Schweizer noch Brasilianer, et cet amour que nous avons, c'est pas parce que nous sommes suisses ou brésiliens, weder Eritreer noch Kongolesen, non plus érythréens, non plus congolais, noch Leute aus Sri Lanka, non plus des gens du Sri Lanka. auf natürliche Weise mit sich. Wir bringen das nicht auf natürliche Weise, diese Liebe, die Gottes Geist in uns hineingelegt hat. Et cet amour que Dieu nous a versé dans notre corps, nous ne l'apportons pas spontanément. C'est pas spontanément que nous l'avons dans notre cœur. Einige haben Hass, Gewalt und Verleumdung erlebt. Quelques-uns ont vécu de la haine, de la violence. Andere haben Enttäuschungen und verletzende Erfahrungen gemacht. D'autres ont fait des expériences décevantes. Und viele haben das Böse und Dunkle an ihrem eigenen Leib erfahren. Et d'autres ont vécu vraiment le mauvais dans son propre corps. Und das würde uns dazu führen, dass wir zurückschlagen, hassen oder selber ausgrenzen. Et ça peut nous ramener à que nous voulions nous venger ou haïr. Aber durch den Glauben an Christus, durch das Wirken des Heiligen Geistes, hast du ein neues Herz bekommen. Mais à travers de l'amour de Dieu que le Saint-Esprit nous a donné, tu as un nouveau cœur en Jésus-Christ. Und die Liebe Gottes ist in dein Herz hineingepflanzt worden. Et l'amour de Dieu, il a été planté dans ton cœur. Und wenn ich vorhin Noemi auf das Teenie-Lager angesprochen habe, dann ist es eben gerade in diesem Teenager-Lager, wo viele ihr Leben Jesus anvertrauen und ein neues Herz bekommen. Et comme a été dit ici auparavant, elle a vécu cette expérience avec Jésus dans ce camp pour les adolescents. Und aus diesem neuen Herz heraus leben wir auf ein anderes Ziel hin. Et à cause de cela, Jésus lui a donné un nouveau cœur et nous vivons une nouvelle vie. Wir leben auf das gemeinsame Ziel, auch wenn wir von Kultur und Nation sehr unterschiedlich sind. Nous avons maintenant un objectif en commun, malgré le fait que nous appartenions à diverses communautés. In unserem Miteinander wird nicht immer alles funktionieren. Wir haben unterschiedliche Vorstellungen von Lautstärke, von Länge, von Gottesdiensten und so weiter. Nous pouvons avoir de différentes opinions par rapport au culte, par rapport à la distance entre nous, par rapport à la louange. Aber wir werden im anderen Christus begegnen. Mais d'un autre côté, nous irons rencontrer ce Jésus, ce Christ. Und die Liebe Gottes wird uns zusammenführen. Et l'amour de Dieu va nous conduire ensemble. Und im Kennenlernen der persönlichen Geschichten werden wir einander lieben und verstehen. Et
en ce que nous connaissions l'histoire de nos prochains, de l'autre, nous irons développer un amour, une compréhension pour l'autrui. Und es wird sichtbar, dass wir durch die Kraft des Heiligen Geistes erneuert und verändert werden. Et comme ça, nous serons transformés par le pouvoir du Saint-Esprit. Und so haben wir die Chance, eben zu dem zu werden, wie Paulus im Vers 18 auch sagt. Nous aurons la chance de devenir ceux que l'apôtre Paul va dire dans le verset 18. Das wird euch dazu befähigen, zusammen mit allen anderen, die zu Gottes heiligem Volk gehören, die Liebe Christi in allen ihren Dimensionen zu erfassen. In ihrer Breite, in ihrer Länge, in ihrer Höhe und in ihrer Tiefe. Und mit allen Gläubigen wollen wir die Länge, Breite, Höhe und Tiefe der Liebe Gottes erfassen. Et à travers l'amour de Dieu, nous voulons avoir cette compréhension les uns pour les autres. Und wir sind laufend aufgefordert, eine Entscheidung zu treffen. Nous sommes ramenés à prendre une décision. Ich lasse alle sprachlichen, kulturellen oder geschichtlichen Unterschiede hinter mir und sehe im anderen Christus. Je laisse derrière moi toutes les différences linguistiques, culturelles, et je vois en autrui Jésus. So geben wir der Liebe Gottes Raum und wir bekommen ein großes Geschenk. Et comme ça, nous donnons de l'espace à l'Esprit de Dieu et nous vivons ensemble en tant qu'enfants de Dieu. Und das lesen wir im Vers 19. Et ça, nous lisons dans le verset 19. Ja, ich bete darum, dass ihr seine Liebe versteht, die doch weit über alles Verstehen hinausreicht und dass ihr auf diese Weise mehr und mehr mit der ganzen Fülle des Lebens erfüllt werdet, das bei Gott zu finden ist. Und in diesem Vers steht einfach auch zusammengefasst, auf diese Weise werden wir Anteil bekommen an der Gegenwart Gottes. Et dans ce verset, on peut résumer comme ça. Nous avons une participation dans l'être de Dieu. Was willst du mehr als an der Fülle Gottes teilzuhaben? Qu'est-ce que tu veux encore de plus d'avoir la participation dans l'être de Dieu? Was gibt es Größeres als der Liebe Gottes und dem Heiligen Geist in deinem Herzen Raum zu geben? Qu'est-ce qu'il y a de plus grand encore que l'amour de Dieu et l'opération du Saint-Esprit dans ta vie? Heil werden, erneuert werden, zu dem werden, wie dich Gott sieht. Devenir saint, devenir un enfant de Dieu, c'est ça le but. Letztlich in das Wesen von Christus verändert zu werden. Et pour finir, devenir comme Jésus-Christ. Und ich bin überzeugt, dass in diesem Miteinander der Kulturen und Nationen ein großer Segen Gottes ist. Et je suis convaincu que dans cette vie ensemble, nous avons l'amour de Dieu. Und dass wir dabei Gott selber, eben auch Gottes Kraft und Gegenwart erfahren dürfen. Et comme ça, nous irons expérimenter l'amour et le pouvoir de Dieu dans notre vie. Amen. Amen. Ich will danke, weil hat mich gerettet von vielen bösen Sachen. Halleluja. أنت يوسف
حوشت لونة لا تقع بالسلام تنبني እንደገና يلقاني እንደገና يلقاني እንደገና عدل يلقاني እንደገና بتلقاني እንደገና آمنا يسنك እንደገና آمنا يسنك أوك ردائي عبتني تتاي الداكم كتحلل زاهي وتاي كاباي زي تفلق وساي يسوسي خابوني وتاي يسوسي خابوني وتاي يسوسي خابوني وتاي يسوسي خابوني وتاي እንደገና يلقاني እንደገና يلقاني እንደገና عدل يلقاني እንደገና بتلقاني እንደገና آمنا يسنك ሆና እንደገና آمنا يسنك كحسب خلقوت وعلتك أدنغي ويتا سيرك يكون زبالك يا كله يخوي أنت وخبك الكاي تودقي أنت وخبك الكاي تودقي يوتاك وخبك الكاي تودقي يوتاك وخبك الكاي تودقي እንደገና ረዲቀኒ እንደገና ሒልከኒ እንደገና ዕድል ሂብከኒ እንደገና በፂሕከኒ ናይ እንደገና ኣምላኸይ ስምካ እንታይ ከኣሎ የሱስ ዘይክሎ እንታይ ከኣሎ እሞ ኢዱ ዘይትገብሮ نزستو علو على تايجرزو على تايجرزو على تايجرزو على تايجرزو على تايجرزو على تايجرزو زملقو أملاك أملاك خالقتي رسينا بستات بظلمته سلازمت حمي بزبساني بيرو الجوز خوني عندكنا يلقاني عندكنا يلقاني عندكنا عدل يلقاني عندكنا بتلقاني عندكنا آمنا غيسك Prions. Beten wir. Éternel mon Dieu, Gott allmächtig, le Créateur du ciel et de la terre, der die Himmel und Erde geschaffen hat, toi qui amènes des choses qui n'existent pas à l'existence, du machst das, was nicht existiert, zur Existenz. toi qui as réuni toutes les communautés en ces lieux, Du hast und alle Gemeinden sind hier heute zusammengekommen wegen dir. c'est par ton amour que nous sommes en ces lieux. Es ist wegen deiner Liebe, dass wir zusammen sind. Laisse que Papa, toi qui exauces les prières de tes serviteurs, Gott, Vater, erhörst du die Gebete deiner Diener? que tu puisses bénir toutes les communautés qui sont rassemblées en ces lieux. Also mögest du alle Gemeinden, die hier heute sind, segnen. Ils sont rassemblés comme un seul homme. Wir sind alle da zusammengekommen als ein einziger Mensch. Nous t'avons rendu un culte agréable. Wir haben dir ein
einen frohen Gottesdienst gegeben. Laisse qu'il ait le banissement dans toutes les communautés. Mögest du alle Gemeinden hier segnen. Que ta grâce puisse surgir en ces lieux. Möge deine Gnade hier sein heute mit uns. C'est alors que je bénis quiconque qui a foulé le pas en ces lieux. Ich segne alle, die hier heute gekommen sind. Que toute chose qui leur tourmente soit nulle et sans effet au nom de Jésus. Und alles, was uns bedrängt, sei entfernt werden von uns. Père, Vater, c'est toi qui es Alpha et l'Oméga. du bist der Alpha und der Omega. Nous avons commencé avec toi. Wir haben mit dir angefangen Voilà, nous allons finir aussi avec toi. und wir werden auch mit dir zu Ende kommen, Parce que tu es le commencement et la fin. weil du der Anfang und das Ende bist. Éternel Dieu, Gott, ewiger Gott, c'est toi qui connais le cœur de tout un chacun, Père. du kennst das Herz aller Menschen, die heute Abend hier Voilà, en ce moment, notre cœur déborde dans la joie. sind. Und du siehst, dass unser Herz glücklich ist, Parce que nous avons écouté des cantiques, weil wir Lieder gehört haben und gesungen haben. nous avons écouté le message sur ton serviteur Hans. Wir haben die Predigt von deinem Diener Hans gehört, Parce qu'il nous a montré l'amour sur lequel que tu as auprès de nous. weil uns die Liebe gezeigt hat, die du für uns hast. Seigneur, je bénis le reste de ce qui nous reste. Gott, Vater, ich segne diese Gemeinde heute Abend. Et je bénis la préparation, tout ce monde qui ont préparé pour que nous puissions mettre quelque chose dans nos bouches. Ich segne auch all diejenigen, die etwas zu essen vorbereitet haben. Et je bénis les sources de provenance. Ich segne die Quelle, aus der dieses Essen gekommen ist. Que le nom de Christ soit béni. Möge der Name Jesus Christus gesegnet Que werden. le nom de Jésus-Christ soit béni. Möge der Name Jesu Christi gesegnet werden. Je t'ai ainsi prié So bete ich zu dir. dans le nom glorieux de Jésus-Christ de Im Nazareth. Namen Jesu Christi von Nous Nazareth. disons tous ensemble Amen. Und wir alle zusammen sagen Amen. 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 Que Dieu vous bénisse encore.